Tere kõigile, Hõbekunn siin. Ja täna siis proovime jälle valada. Et valame vaske ja siin on, näete, vask ka veel sees, et proovime selle siit kätte saada ja vaatame. Tegelikult valamine ise ei olegi nagu raske töö, aga see ettevalmistamine on kõige töötum. Aga lõpptulemusega saab jälle rahul olla. Saab jälle midagi kõrvale panna. Äge. Muidugi oleks paremaid töövahendeid, siis käiks asi kiiremini ja lihtsamalt. Aga noh. Ma siin nagunii seda kõike korraga ära ei saa teha. Et seda liiga palju. Ma arvan, ma lõikan mingi jupi välja, siis puhastan, võtan kaabli välja sealt ja siis vaatame. Noh, võtame esialgu sellise. Siin on 4 tükki, davai, vana veneaegne kaabel. Vaatame, kas saame üldse siit sellega teha või ei saa. Vaat seda on allapoole vaja natuke. Sitt on see, et need on liiga peenikesed kaablid. Vaatame, proovime ühte asja. Kui ma sellega siit tõmbaks nüüd. Kurat, palju lihtsam. Aga raisk ettevaatlik peab olema, et kätte ei tõmba. Oi, kurat, 10 korda kiiremini saab. Äpitsatega kaart olekski siia jäänud. Hea, et ma tähele panin, et siin kaabli koori all on teisel pool ka selline noataoline konks. No nii palju juhet siis ja kuna see juhe on nii peenike, siis ma ei tea, lõket ma ei viitsi täna teha, aga siis ma pean lihtsalt niimoodi käsitsi siin ebima, et seda kummi ümbert ära saada. Aga näed, puhas vask siin. Et selle saame täna kõik siis üles sulatada. Vaatame, palju ma koorida viitsin, aga mõned kangid ikka teeme täna. Et mul siin mõned väiksemad jupid on, et ma alustan nendest. Põhimõtteliselt näpitsatega väike selline salk sisse. Nii palju, et saaks juba ümber juhtme selle kummi kätte, et saaks juhtmest kinni hoida.
ja siis lihtsalt tõmban. Et on päris Vene aja kaabel, mõelge, vana tööstusjuhe, tööstusvoolu elektrijuhe. Et mureneb päris korralikult, et ei tule ühes tükis ära ka see kumm ümbert, et võtab aega. Aga aega on. Ühesõnaga niimoodi ma teengi natukese. No nii. Väljas on mega ilm. Ühesõnaga selline räme ports on mul veel teha. Aga ma vist ei viitsi täna rohkem. Ma praegu siin päris korralikult olen juba saanud seda. Et ma arvan, et võiks ju nagu juba midagi sulatada küll. Et jääb järgmiseks korraks ka midagi. Et ma nüüd koristan need vanad kaablid siit ära ja siis hakkame valama ka. No nii. Nüüd on vaja kuidagi see vask siia sisse panna. Aga ega seda väga palju ei mahu, sest see on ikkagi juhe. Ma arvan, me peame laskma sellel üles sulada korralikult. Ja siis saab juurde panna. Või siis teeme jälle graanuliteks. Ja siis paneme juurde. Sellised lood. Või siis tegelikult saab praegused natuke lühemaks ka seda lõigata. Äkki siis annab veel midagi pressida sisse. Vaata. Noh, ega rohkem ei mahu, et ma ausalt. No nii, panin siis, vaskan siin sees. Paneme ahju käima. Palju meil on? 1020 kraadi. Paneme äkki rohkem. Paneme 3110 kraadi. Hetkel siis on 38 kraadi. Et siin läheb nüüd aega. Kes eelmist osa mäletab, siis selline jupik ei ole. Ja siis jäi veel seda pudinat siit üle. Et selle saab üles sulatada. Et siin vahepeal lõi masina välja, lülitas masin välja, et mitte vana, aga Hiina odav mingi 5-eurone pikendusjuhe, mis mul oli. Klõks käis ära ja masin kutu, mõtlesin, mis asja. Läks vaatasin majas kaitsmed üle, kõik on korras. Vaatasin, kust ma voolu võtan, seal tuli ilusti põleb, kõik on normis. Panin uued pikendusjuhtme külge. Kohe töötab kraadid seal 845, et mingi odav pikendusjuhe, et ei soovita ikka kasutada. Vorm on vaja siis üles soojendada, muidu võib pritsida ja valamine ei tule nii hästi välja ka, kui vorm külmub.
No nii. Kurat, mingi vana teip on seal sulab. No nii, teeme paar tükki veel. No nii, päris kenake. Et vajab natuke puhastamist, aga kangemissugune. No nii, valame järgmise. Kurat, see vist ei tule nii ilus. Kohe vaatama. Võib-olla peab üles ulatama. Tundub, et ei ole ilus väga. Ja samas ongi natuke teistsugune. Ma ei tea. Pigem ikka ei ole vist väga ilus. Teeme uue. Mis seal ikka. No nii, uus katse siis. Noh, üks nurk jälle nii ja naa, aga no ma ei tea. Vast jätame seekord niimoodi. Alt on päris viisakas. Kallame anumaga tühjaks siis.
seda väikest juppi saab siis jälle järgmine kord kasutada. Aga täna siis 2 kangi. Pole paha. Aga need vajavad veel töötlemist. No nii, täna siis tuli 2 tükki ja üks on 295 grammi, teine on 269. Ja vask nagu vask ikka, pensionifond ja eelmised 2 on siin, 324 ja 302 ja nii on. Kui teile see video meeldis, pange like, hakake kanalit jälgima, siis teen tulevikus teile veel selliseid videosi ja olete alati kursis uute videodega, kui välja tulevad. Siin oli hõbekunn ja näeme juba järgmises videos. Ole tublid, tšau!